Karbi film artist lapen kai kimi FC atum football pathupon. Volongkom Aji Jirpo NGO lapen KSA atum Charchim Priksek along apran kedam atum aphan chikimopon. Biren Singnarkat Timung arong asor, Sero Phumang kachingthi amei kepadopon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Phre niphai 17 lakha 15 Mahamaya constituency, Teke Rongpi arong along Karbi film artist lapen kai kimi FC atum football friendly pathupon. Lapen aphi Karbi film artist lapen Mahamaya team FC sopinso atum pathu chengpon thulo. Laso football kepathu alohi aman pen EM Lumsing Teron, Municipal Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, ex VDC Chairman Longsing Tokbi, lapen ongdung kethek keding atum chetongdun. Dokmoka pen Laisong Terang, Karbi Longri Abirta. Motivation lo je pini first day pathu pen itum hailo. Ako inspiration lo je ako next jodi khela dolang te ako pathu thupo. Akaprek kaprek pathu dam na lang ya. Jodi chance do pulo te nanghang pulo tangte mane itum sob ready lo, we are ready. To choro khela ta nangtum hai jalo. Lasi nangtum la Karbi Anglong arat atum aphan kelang atum aphan nangpilo message kipiji. Mane nelitum mane as a women mane anke physical mane di kiba nai dojoi nangne ajane physical activities do nai, lasi nelitum mane nelitum aphan mane kiba wala an opportunity nangpi apot kurvang thulo, mane thank you lo ladak mane organization mane nangke organize atum aphan, lasi sir aphan ta choro lo. Sir mane komat sir ne? Dak Lumsing Teron sir aphan, nelitum pura team ahin pen mane kiba thank you lo, alangliphan choro lo, lasi ladak pathu lo, ako alangli mane nelitum aphan la-an arrangement nangkipi apot mane ekdom suri suri apot, suri suri mane ekdom kesan lo puji, thank you lo. Nangli non kevangji lang apor nanglitum lapuson ke kapathu kachepate pon chengpon thubom jilang ma mate. Mane chance do de pathu lang mane di. Whole team atum aphan ta. Oh, thank you lo, especially la Rajiv sir. Alang nelitum aphan nangpangrum, pini arni nang an nelitum inut inut adim, independent kali, hin hin artist, actress, singer atum aphan pangrum si pini dan ekta adim, artist adim nang bonai si, long long long. Kedamtang 2005 aningkan apap avepin pen bang 41 atum aphan apran karmut-et atum aphan Phre niphai 17 arni Charchim Priksek lapen Karbi Anglong angkang along chikimo asai dengpon. Lasonsi Volongkom Aji Ru Semsonsing Ingti Mir Abari along Volongkom Aji Jirpo NGO lapen Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro atum chelangsi milur kaiponsi Charchim Priksek along apran kedam atum aphan akharjong chomrong me kepadodun longji aphan chikimodun. Kat Timung Lingdok arong along asar Biren Singnar ahem mate Biren Singnar Sero Phumang kachingthi amei kepamanpon. Bangso amei adap porphai 10 pen pangchengponsi founder of Kat Timung arong mate karlitang Kat Timung atum aphan dhup dhuna lapen milur kaiponsi chikimopon. Bangso aphi si sitame arklipon lapen karklipon sitame vomu vokan mesen labangso amei along arong arong pen arong asar atum sitame nangchetongdun. Jo Arnam aphan si nangthok-i nangjir-i, inghoi si nang-en, ser nanghoi, ru inghoi nangkoma lasi jo. Peda ta, peda bani tangte. Nang inghoi te nang inghoi te jo. Nang pare prano, thok me-i bo, jir me-i bo, thani jadi ani nang nidong tini ra, tu sitame jo. Pisa rangthum pusa rangthum so choklem ni chodam ni. Pu te na pu te so pi so thing tham se ne tham se. Me nangcharju, mu nangcharju, hem de na ta pi ni. Na pu te so pu na thom ni. Prang ke prang, me te me, chok ke chok, standi Karbi aso ke aso ke, isi par pi isi par thai si ni. Dak ma tai par he, dak na ne thari ni thari. Ap thai jo ba. Ba jindong tu ha ne ko. Rong be than de pa, rong thai than de pa. Laso ke lun ta nangkok, lun ta nangkok. Lasi ithrivet, ithrivet, ithrivet seta. Isi angdon alam ave alam itum ta. Karbi. Lamboruk kemen, lamboruk sar alam. Lasi. Hui. Pi thomkep, pi thomkep pen. Lang chok pen teng. Tam teng. Neli le ta kumo. Chethan bom manang, chinu bom manang, chepare pon bom manang, kusi, chinthong Ronghang aphan nangchok kan, kave aphan. Kengpak nangchibi belo. Lasi non puta hadak ka Timung arong, asor arong man pusi chethan hurlang. Kalsingnar pirthe pen che-odet aphi asopo akleng kalitang Bura Singnar abang don mekar pen nilip nihang anatthu nangbarlo, vangbom vangbom pen Borpathar Betmohor along ijo sangtekanglo. Puthot arni Majung Japra ahavar Phong Thepo arum mate non ka Timung Chinghon Lake agate along ningkan pho throk an sangtekanglo. Puthot non dobom arong akung nangdothulang. Ladak ningkan pho throk dodet pen Majung Parai dodamthulo. Lapen 1960 aningkan council pen rong adorso seng nangji pu pen non kedobom adim rong nangsengthulo. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme kardom.